Halo semuanya, kembali lagi bersama kakak teman-teman. Walah, lihat di sebelah sini teman-teman. Kakak menemukan satu ekor hewan. Let's go kita ambil ya. Wih, ini adalah satu ekor dinosaurus teman-teman. Ini adalah dinosaurus yang bernama T-Rex atau Tyrannosaurus Rex ya. Kita masukkan ke dalam wadah teman-teman. Dan ayo kita lanjut mencari. Kebetulan ya kita sedang berada di pinggir sungai. Wah. Lihat di sebelah sana teman-teman. Wih, kakak menemukan ada banyak sekali mainan nih. Widih. Tapi kok bisa ya semua mainan ini berwarna sama teman-teman? Ayo kita coba colek salah satunya. Wadidaw, ternyata mainan ini berlumpur teman-teman. Ayo kita bersihkan lalu kita bawa pulang ya. Dan kita sedang berada di sungai yang sangat jernih. Ayo kita mulai saja bersihkan mainannya. Kita mulai dari yang sebelah sini ya. Kita mencuci. Ayo kita bersihkan mainannya. Kita lihat teman-teman, kita dapat apa nih? Wah, kita dapat mobil molen yang berwarna ungu, kuning, dan biru ya. Wih, sangat komplit sekali warnanya ini teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya kita ambil yang ini. Ayo kita bersihkan lagi ya. Ayo, membersihkan. Let's go. Kita mencuci lagi. Wah. Kita mendapatkan satu buah mobil bus Tayo nih teman-teman. Warnanya merah. Widih, mobil bus Tayo ini sangat bagus sekali ya. Warnanya sangat cerah. Kita masukkan ke dalam wadah. Selanjutnya yang ini teman-teman. Ayo kita cuci lagi ya. Ayo, mari mencuci. Let's go. Wah, ada mobil truk tangki warnanya biru dan hijau teman-teman. Mobil ini digunakan untuk mengangkut bahan bakar ya. Kita masukkan ke dalam keranjang lagi. Selanjutnya yang ini, ayo kita bersihkan. Wih, ada satu buah kendaraan yang bernama ATV atau Automatic Transmission Vehicle ya. Alat ini bisa kita temukan di pantai teman-teman. Ini biasanya disewakan untuk berkeliling pantai ya. Mantap sekali. Kita masukkan ke wadah teman-teman. Selanjutnya yang ini, mari kita bersihkan. Wah, ada mobil balap berwarna biru nih teman-teman. Warnanya sangat bagus ya. Ini adalah mobil balap Tamiya. Kita masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya yang ini teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi. Wih, ada mobil Tayo berwarna merah lagi nih teman-teman. Widih. Kita hari ini dapat dua buah mobil Tayo berwarna merah ya. Kita masukkan ke dalam wadah lagi. Selanjutnya yang ini. Ayo kita bersihkan. Ayo, mari bersihkan. Wih, kakak dapat satu buah mobil truk tangga berwarna biru dan biru muda nih teman-teman. Walah, keren sekali ya. Kita masukkan kembali ke dalam keranjang. Selanjutnya yang ini. Ayo kita bersihkan. Ayo, mari bersihkan. Walah, kakak mendapatkan satu buah topeng nih teman-teman. Ini adalah topeng dari Ultraman Cosmos ya. Warnanya silver dan putih. Kita masukkan kembali ke wadah teman-teman. Selanjutnya yang ini. Ayo kita cuci lagi. Ayo, mari mencuci. Wadidaw, ada satu buah kendaraan proyek atau mobil molen teman-teman. Mobil molennya berwarna kuning dan silver. Walah, mantap sekali teman-teman. Kita masukkan ke wadah ya. Selanjutnya yang ini. Mari kita bersihkan lagi. Ayo, mari kita bersihkan. Wih, kakak dapat satu buah mobil bus Tayo berwarna kuning teman-teman. Widih, bagus sekali ya warnanya. Sangat bagus. Kakak sangat suka dengan warnanya ini. Kita masukkan ke wadah ya. Selanjutnya kita ambil yang ini. Ayo kita bersihkan lagi. Ayo, mari bersihkan. Wah, kakak dapat satu buah icon dari produsen makanan nih. Nah, ini adalah Mr. McD ya atau McDonald. Wah, warna sertanya sangat bagus sekali teman-teman. Sangat imut ya. Kita masukkan ke wadah. Selanjutnya kita ambil yang ini. Wih, ayo kita cuci lagi teman-teman. Ayo, mari mencuci. Wih, kakak dapat satu buah kendaraan tempur nih. Ini adalah tank ya. Tank baja atau armor tank teman-teman. Ini digunakan oleh para tentara untuk bertempur. Kita masukkan ke wadah ya. Selanjutnya kita ambil yang ini. Mari kita cuci lagi. Ayo cuci mainannya teman-teman. Wih, kakak dapat satu buah gerbong kereta barang nih. Widih, mantap sekali ya. Gerbongnya digunakan untuk mengangkut barang. Kita masukkan ke wadah teman-teman.
Selanjutnya yang ini. Ayo kita bersihkan lagi. Ayo, mari kita bersihkan. Wah, hai, kakak dapat lagi satu buah tank baja ya. Kali ini warnanya berwarna abu-abu teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang lagi. Selanjutnya yang ini dan yang ini. Ayo kita cuci bersama-sama teman-teman. Let's go. Mari mencuci. Ayo. Widih, kakak dapat satu buah mobil truk molen. Warnanya kuning dan merah teman-teman. Ini adalah termasuk kendaraan proyek ya. Kita masukkan ke dalam wadah. Oke, dan yang terakhir, wadidaw, mainannya hanyut teman-teman, terbawa arus sungai. Wih, kakak dapat satu buah ke action figure dari Captain America ya, warnanya biru. Kita masukkan ke dalam keranjang lagi. Wah, hai, lihat nih. Sekarang semua mainannya sudah kembali bersih, tinggal kita mau pulang ya. Dan sekian dulu video dari kakak hari ini. Sampai jumpa lagi di video kita berikutnya ya teman-teman. Dah.